loke ita-nia Bíblia iha Primeiru Samuel, kapítulu 16, versíkulu 7. Primeira livru Samuel, kapítulu 16, versíkulu 7. Ha'u hakarak halo reflesaun badak ho irmaun doben sira, hodi ita-boot sira bele identifika diferensa saida ne'ebé iha entre karakter no mós talentu. Na'i Maromak ninia liafuan ko'alia hanesan ne'e: Ema haree ba aparénsia, maibé Na'i haree ba saida? Ba fuan. Iha versíkulu ida-ne'e, irmaun doben sira, ko'alia kona-ba Na'i Maromak nia koñese husi laran no mós husi liur. Na'i Maromak koñese i hatene ha'u-nia, ita-nia talentu, no mós Na'i Maromak hatene ita-nia karakter. Dala ruma ema iha talentu, maibé la iha karakter. Dala ruma mós bele akontese ne'ebé iha ema ne'ebé iha karakter no mós talentu. I ha'u hakarak orienta igreja hodi ita-boot sira bele identifika iha Na'i Maromak ninia reinu, ema ne'ebé iha talentu, maibé la iha karakter, la tama iha Na'i ninia reinu. Ema ne'ebé iha talentu, dirije kapás, prega kapás, hanorin kapás, maibé karakter la iha, Bíblia hanorin ita katak labele tama iha Na'i ninia reinu. Entaun, saida maka talentu? Talentu maka abilidade naturál ne'ebé ema iha, ka ema dezenvolve, ema halo prátika, ema ida halo ho di'ak. Entaun, ema bele iha talentu wainhira nia dezenvolve, wainhira nia esforsu an, wainhira nia dedika an, wainhira nia haka'as an. Ne'e maka talentu, abilidade ida. Wainhira ema iha abilidade ida-ne'e, ema hanesan uza, prátika ho maneiras ne'ebé nia aprende. Entaun, ezemplu ida, ha'u iha ezemplus ba kristaun doben sira, ko'alia kona-ba komunikasaun. Ema ne'ebé ko'alia di'ak, ema ne'ebé hatene hamriik iha ema sira-nia oin, ema ne'ebé ke hatene hanesan halo entrevista, ema ne'ebé ke hatene prega. Ida-ne'e talentu ida. Ida-ne'e talentu ne'e nia dezenvolve, nia treina, nia prátika. Lideransa, lideransa mós talentu ida. Balu moris nanis ho talentu líder ninian. Maibé balu lae, balu dezenvolve. Entaun, ema hatene oinsá tau matan, orienta, ne'e talentu. Ezemplu ida tan, múzika. Ema gosta múzika. Balu moris nanis ho talentu ne'e. Balu kanta kapás, lia midar loos, furak loos. Balu lae, balu aprende, balu dezenvolve talentu ne'e. Entaun, talentu maka abilidade ne'ebé ema simu husi Na'i Maromak ou ema dezenvolve, ne'e talentu. Ezemplu ida tan, hanorin. Profesór sira, mestre sira, doutór sira, kona-ba matenek, ne'e sira-nia talentu mós. Sira hatene oinsá dada ema nia atensaun. Sira hatene oinsá pengaruh ema. Ema iha talentu. Talentu kona-ba organizasaun, ema hatene halo organizasaun. Ema ne'ebé ke hatene arruma ninia sasán, ema ida ne'ebé ke hatene oras ne'ebé nia hadeer, oras ne'ebé atu bá eskola, oras ne'ebé atu tama ka sai husi servisu, oras ne'ebé ke nia atu vizita ema ruma, oras ne'ebé ke ema hanesan atu toba, ema ne'e organizasaun iha, organizasaun iha, ema ne'e hanesan ita dehan katak ema badinas, talentu ida. I kona-ba talentu, irmaun doben sira, ha'u hakerek ne'e fasil hodi ita haree, fasil hodi ita identifika. Ita bele identifika ema sira ne'ebé iha talentu. Iha Amsal kapítulu 18, versíkulu 16, Bíblia dehan, ema ne'ebé iha talentu, odamatan nakloke ba sira. Ema ne'ebé kanta di'ak, ema ne'ebé iha talentu hodi hadi'a, ema ne'ebé iha talentu hodi pinta, ema ne'ebé iha talentu hanesan badai, odamatan nakloke ba sira. Ema ne'ebé iha talentu kona-ba atu hanorin, advogadu sira, enfermeira sira, doutór sira, furak loos, ne'e talentu. Talentu ita bele dezenvolve ho formasaun. Talentu la'ós karakter. Importante ita-boot sira bele hatene kona-ba ida-ne'e. Iha diferensa kona-ba karakter no mós talentu. Ita ko'alia fila fali kona-ba talentu, ita haree iha Mateus kapítulu 25, versíkulu 14 ba oin, ko'alia kona-ba ema na'in-tolu simu talentu. Ida primeiru simu talentu lima. Sira ou nia haka'as an, badinas, konsege konkista tan talentu lima. Ida fali, nia simu talentu rua. Uau! Nia badinas, nia haka'as an, nia la'o tun sa'e, bá mai, fila liman, konsege konkista tan talentu rua. Ida fali lae, ida fali nia la konsege, nia simu talentu ida, maibé nia ta'uk. Nia la dezenvolve talentu. Nune'e, nia hakoi ninia talentu. I ha'u hakarak dehan ba kristaun doben sira, kada ema ida iha talentu. Hatete ba ó-nia maluk no dehan hanesan ne'e: ó mós iha talentu. Talentu ita tenke dezenvolve. Ita tenke iha prátika. Ita tenke hanesan afina, hadi'a, treina. Olahraga talentu ne'e. Ezemplu ida tan, ema ne'ebé gosta múzika. Entaun, ninia lian karik presiza hadi'a, presiza afina. Entaun, nia bá treina, nia bá prepara an, nia bá treina tan kona-ba atu ninia talentu bele sai talentu ne'ebé furak liu. Hanesan mós ema doutór sira, ema iha gosta i hakarak sai doutór, doutora, enfermeiru, parteira. Ema ne'e tenke estuda, ema ne'e tenke esforsu an, ema ne'e tenke dezenvolve tan ninia talentu. Loos ka lae, irmaun doben sira? Haree to'ok iha ne'e, iha parte ne'ebá, ha'u hakerek hanesan ne'e: talentu impresiona ema. Katak talentu dada ema nia atensaun. Loos ka lae? Wainhira ema kanta kapás, wainhira ema prega kapás, wainhira ema hanorin kapás, wainhira ema toka kapás, dada ita-nia atensaun. Ne'e kapás tebetebes. Iha igreja, iha eskola, iha mundu tomak, iha ema ho talentu oioin. Talentu dada ita-nia atensaun. Maibé ha'u hakarak fó sai buat ida katak talentu la sustenta ha'u-nia, ita-nia moris. Talentu la halo ita sai metin liu iha ita-nia moris. Importante ita-boot sira hatene kona-ba ida-ne'e. Ko'alia kona-ba igreja. Ema ne'ebé kanta di'ak, ema ne'ebé toka di'ak, ema ne'ebé prega di'ak, ema ne'ebé halo servisu kapás, talentu furak. Maibé se la iha karakter, labele sai Maromak atan. Atu sai Maromak atan, ita tenke iha karakter. Tuir mai ha'u dehan karakter. Haree took, irmaun doben sira, saida maka karakter. Ha'u hakerek iha ne'e. Karakter maka konjuntu, grupu de valores, valór sira, prinsípiu sira, atitude sira, hahalok sira, ne'ebé define loos ita. Prinsípiu sira-ne'e, valores sira-ne'e. Pastór, bele fó ezemplu? Bele, ha'u sei fó ezemplu. Ko'alia lia-loos. Promete i kumpre. Empresta, fó fali. Ita-nia hahalok. Iha pertama Petrus, kapítulu 1, versíkulu 16, Bíblia dehan: Buka sai santu ho ita-nia hahalok tomak. Entaun, rona irmaun sira, irmaun doben sira, iha diferensa entre talentu no karakter. Talentu, abilidade ida ne'ebé ita iha, ne'ebé ita dezenvolve. Karakter, konjuntu de valores, prinsípius, ita-nia atitude, ita-nia hahalok. Iha termu simples ne'ebé ha'u hakerek maka ne'e: karakter maka oinsá ema ida, saida, moris. Maka oinsá ema moris, maka oinsá ema halo tuir. La'ós de'it saida maka sira hatete. Entaun, karakter tenke la'o ho ita, tenke moris iha ita, tenke pratika loroloron. Bíblia dehan iha kedua Koríntius kapítulu 5 versíkulu 17, Bíblia dehan katak se ha'u kriatura foun, ha'u tenke moris nu'udar ema foun. I ema foun ne'e, ema sei hatene ha'u wainhira ha'u hatudu karakter. Karakter envolve integridade, ema loos. Karakter envolve fidelidade, ema setia. Karakter envolve ema haraik an, ema ne'ebé ke hahalok loos, hahalok furak, hahalok di'ak, ema ne'ebé halo tuir. Gálatas kapítulu 5, versíkulu 22 ba oin, Bíblia dehan, ou Bíblia hanorin ita, hodi ita hatudu karakter ne'e, katak fó fuan Espíritu Santu nian. Maka tenke iha pasiénsia, laran-maus, laran-di'ak, domin, dame. Ita tenke pratika ida-ne'e loron-loron. Igreja, rona lai. Karakter halo Maromak kontente, maski la iha ema ida basa liman ba ita. Karakter halo ita impaktu ema nia moris. Iha Bíblia, iha Primeira Koríntius kapítulu 11, Bíblia dehan: Imi banati tuir ha'u, tanba ha'u banati tuir Kristu. Bíblia hanorin ha'u no ita-boot sira hodi sai hanesan, hanesan sé, igreja? Hanesan Kristu. Entaun, ha'u bele iha talentu, maibé ha'u tenke iha liuliu saida? Karakter. Karik ha'u ladún kanta di'ak, karik ha'u ladún toka di'ak, karik ha'u ladún hanesan iha abilidade ruma, maibé ha'u tenke iha karakter. Haree ba ó-nia maluk, dehan: Na'i Maromak gosta karakter. Ita haree, irmaun doben sira, molok hodi ha'u remata, ita atu partisipa iha programa seluk, Santa Ceia, Bíblia ko'alia kona-ba ezemplus barak kona-ba ema ne'ebé iha karakter. No ema ne'ebé iha talentu no iha karakter. No mós ema ne'ebé só iha talentu de'it, la iha karakter. Importante ita halo reflesaun kona-ba ita-nia moris. Bíblia ko'alia kona-ba Sansaun, Juízes, ou Juís, kapítulu 16, ko'alia kona-ba ema ida Sansaun, ou Samsaun. Bíblia dehan katak ema ida-ne'e forte loos, ema bonitu, ema oin bonitu, ema aas, ema ida ne'ebé ema hotu basa liman ba nia, tanba nia forte. Maibé Bíblia dehan katak ninia karakter la agrada Na'i. Nia iha talentu, maibé la iha karakter. Bíblia mós ko'alia kona-ba Davi. Bíblia dehan, Davi ema ida ne'ebé iha talentu, ema ida ne'ebé tokadór, maibé nia karakter ladún di'ak. Nia gosta hanesan tama ba buat aat. Maibé to'o tempu ida ne'ebé ke nia komesa muda ninia karakter. Nia bele, nia muda ninia hahalok. Entaun nia iha karakter ne'ebé di'ak no talentu. Bíblia mós ko'alia kona-ba Pedro. Pedro mós hanesan. Pedro ema ida ne'ebé ke iha talentu, ema peskadór, ema badinas. Maibé Bíblia dehan katak ninia karakter ladún, la agrada Na'i. Momentu ne'ebé ke nia enkontru ho Na'i, lembra, irmaun doben sira, ne'e nia komesa halo periksi ba ninia moris, i komesa hadi'a ninia karakter. Bíblia hanorin ita maka ita la iha direitu hodi tesi lia ka julga ema. Maibé importante ita halo reflesaun kona-ba ita-nia moris. Ita iha talentu, ita iha karakter. Halo análize, halo reflesaun. Pastór, ha'u só iha de'it talentu, ha'u la iha karakter. Ou ha'u iha karakter, maibé ha'u la iha talentu. Bíblia hanorin ita kona-ba ida-ne'e. Importante ita iha karakter, maibé keta haluha, ita mós iha talentu. Iha Bíblia mós ko'alia kona-ba ida-ne'e. Talentu lori ita-boot to'o iha ne'ebé? Talentu bele lori ita-boot ba fatin barak. Maibé karakter maka define ita-boot. Karakter maka determina sé maka ita-boot loos. Ulang fali. Talentu bele lori ita ba ne'ebé-ne'ebé de'it. Ema bele basa liman, ema bele gaba ita, maibé talentu la hatudu sé maka ó. Karakter hatudu loloos sé maka ó, sé mak ita. Entaun, ita koñese ema la'ós liuhusi ninia talentu, maibé liuhusi ninia karakter. Hodi ha'u remata, Lucas, kapítulu 16, versíkulu 10, Bíblia dehan: Ema ne'ebé laran metin iha buat ki'ik, nia mós laran metin iha buat barak. Na'i Maromak ninia liafuan bá to'o iha ita-nia moris, hodi ita bele halo reflesaun kona-ba talentu i kona-ba karakter. Amen.